Kahramanmaraş'ta çocuk hastanesi civarında bulunan ve yıkımı gerçekleştirilen ağır hasarlı binanın iş makinesinin üzerine devrilmesi sonucu enkaz altında kalan kişinin kurtarılması için çalışma başlatıldı. 6 Şubat 2023 tarihindeki depremlerde ağır hasar alan Merkez 12 Şubat ilçesi Hürriyet Mahallesi Şeyh Edebali Bulvarı'ndaki 9 katlı binanın yıkımı için çalışma başlatıldı. Yıkım sırasında henüz bilinmeyen nedenle bina iş makinesinin üzerine devrildi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis, ambulans ve AFAD ekipleri sevk edildi. Ekipler enkaz altında kalan iş makinesi operatörünün kurtarılması için çalışmalar başlattı.